Oke teman-teman, kita bongkar dan membersihkan truk pasir ya. Ini sudah kita siapkan air bersih untuk membersihkannya. Ayo teman-teman, kita bersihkan dulu mobil truk yang warna biru ini. Wih, mobil beko mantul. Kita cari lagi ya teman-teman. Widih, truk tangki. Mantul. Mantul. Kita bersihkan truk yang ini teman-teman. Wow, wow, mobil pick up balap teman-teman, warna merah. Mantul. Wih, besar teman-teman. Wow. Widih, truk molen teman-teman. Besar sekali. Mantul. Langsung kita bersihkan truknya. Wih, udah bersih teman-teman. Kita bersihkan truk yang warna kuning. Wow, apa ini teman-teman? Wow, bus oleng teman-teman, warna hijau. Mantul. Wow. Widih, mobil balap warna merah. Bagus sekali teman-teman. Langsung kita bersihkan. Widih, udah bersih. Lanjut teman-teman yang ini ya. Wow, apa ini teman-teman? Wow,
mobil jeep. Mantul. Wow, truk pembersih salju. Mantul. Sudah bersih, tinggal satu dulu. Wow, widih, wih, mobil polisi warna putih teman-teman. Wow, truk tangki. Besar sekali. Wih, masih ada. Wih, mobil sport teman-teman, bagus sekali ya, mantul. Wow, widih, truk tambang teman-teman, truk tambang mini, mantap ini. Oke, jangan lupa di subscribe ya teman-teman.